Już? A zrobili dzień. Już? Już się nagrywa? Kurwa, ile ty celi? No idę. Pierdolę jakiś menele, ty. Ja wchodzę do tego fontanny, będę płynąć. Ty! Kieruję. Weź nie zrób foty. Kamila! Stanik mi spada! Ej, weź się na aparat film. No pilnuję, no! Pokaż jak skaczesz. Dobra, koniec filmu. Już mnie nie nagrywaj. Jak z tą łapą łazisz, ty? Jakbyś pomocy wołała. Daj buziola! Tym menelom, co szli. No, dobra, już koniec filmiku. No już koniec? Tak, Już koniec filmiku, dobra. No dobra, naciśnij, Maciuś. naciśnij. No naciśnij.